إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, lapelasion ki li donn soura 18, soura Kahf. Al-Kahf, ki vedir lakav. Kan nou get li an premie lie, e sirtou dan le debi de soura, nou trouv mansionn lemo Kahf. Vedir kan ti ariv evennman lor bann zenn, ki zot bizin al dan enn lakav pou dormi, pou protez zotmem. Sa se lapelasion di soura la direkteman, e sa se levennman ki amenn le nom di soura. Me sinon, an zeneral, kan nou get enn lakav, se kwa? Enn lakav, se enn plas, si demin mo andeor, pe ariv enn kiksoz, mo oule protez mwa, mo rant dan lakav la. Letan nou get sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala amenn, ant parantez, nou dir, kouma enn lakav pou bann lezot etap. Ki etap? Parski dan sa soura la, ena kat fitna. Ki vedir fitna? Fitna vedir bann tantasion, bann tes. Enn kiksoz ki li bon li, me selman egzazerasion konsernan li amenn dimoun la tom dan dezobeisans. Get kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, nou kas fitna, nou madam fitna, nou zanfan fitna. Ki vedir sa? Pa gagn drwa ena tousala? Gagn drwa ena. Me selman si to pa konn kontrol zot, to les twa anporte avek zot, zot pou amenn twa pou dezobeir Allah. Se pou sa ki apel li fitnatul qabr, sa trwa kestion la. Kifer? Parski si to mal reponn, to lavi dan kabar vinn difisil. Dan sa soura la, ser frer, ser, ena kat fitna, vedir kat tes. Enn, se fitna kont shirk. Se de la ki soura la pran so nom konpletman. Kan sa bann zenn garson ki ti res dan Sham alepok, dan zot lepok kan shirk pe koumans prevalwar, pe koumans fane, e zot, zot ti ankor zenes, pou protez zotmem kont shirk, zot retir zot lor enn montagn, zot rant dan lakav, zot dormi. Letan zot leve, get dan drwat, get dan gos, konbien letan nou dormi la? Enn la dir, pa fasil pou dir la, be nou desann dan lavil, nou get enn kout konbien tan. Letan li tir so kas, li peye. Bann la get so kas, li pa servi isi sa. Dir, be, mo res isi, sa kas la servi. Sa kas la inn gagn 300 bann ane, inn aret servi sa. Ser frer, ser, bann la inn dormi 309 an. 309. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala finn oule protez zot ziska ki tou shirk ale, answit zot leve, zot kontign zot lavi. Dan sa soura la mem, nou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala, kan inn fer zot dormi, limem li dir nou, "Wa nuqallibuhum dhatal yamini wa dhatal shimal." Nou vir zot dan zot somey kote drwat, nou vir zot dan zot somey kote gos. Ou kone kifer? Parski azordi, kan ena enn dimoun malad lor lili, li pa kapav bouze. Dokter pou dir ou, apre 3 er tan, 4 er tan, kifer? Sanz so pozision. Parski dan enn sel pozision, li kapav gagn lezo pouse avek li. Azordi, dokter vini dir ou sa. Laba, Allah subhanahu wa ta'ala fini fer nou kone, parski bann la pou dormi, pou dormi 300 an. Be si zot dormi dan enn sel pozision, li fini ansegn nou, demin ena enn dimoun kot twa pa kapav bouze, twa to bouz li alor. To vir li dan drwat oubien dan gos. Deziem fitna ki vini, ser frer, ser, deziem tes ki vini, se sa ki nou tande dan namaz Fajr, nou kit li. Trwaziem tes ki vini, se tes de la konesans. Kone parmi karakteristik enn profet, avan ki li gagn larevelasion, limem bizin dimoun ki pe ador Allah pli boukou. Parmi bann karakteristik ki enn personn pe vinn enn profet, limem dimoun ki bannla fer plis konfians. E parmi bann karakteristik d'enn profet, limem pou ena plis konesans. Donk, letan Mousa alayhi salam konn sa bann kiksoz la, pou enn moman, li dir, "Be personn pa kapav pli kone ki mwa." Dan sa moman la, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Non, Mousa, ena enn kikenn pli kone ki twa lor sertenn aspe." Li anvi zwenn sa dimoun la aster li. De la ki Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Be marse, res lor bor laplaz, dan to drwat lamer, dan to gos later, marse ziska to ariv kot enn plas, kot to pwason tonbe, kot li tonbe la, li laba mem." Sa se listwar de Mousa alayhi salam avek Khid. Nou pa rakont listwar la, la. Me selman sa se trwaziem fitna. Fitna kwa? Lakonesans. Ou imazinn ou, si dan lepok Mousa alayhi salam ti ena sa problem la. Ki problem? Enn kikenn ki kone, li panse li mem pli kone ki zot tou. Azordi, ou krwar pa pou ena li? Se pou sa ki Sheikh Uthaymin rahimahullah li dir nou, kan enn dimoun ki ena konesans, li koz enn lot ki ena konesans dan mem letan ki li, dan mem letan, pa pran so koze kont. Parski se zis enn zalouzi ki pe fer li koz lot la la. Nou pa pe koz konsernan erer ki lot la inn fer la, hein? Me nou pe koz konsernan kwa? Kan enn kikenn pe koz enn lot, li dir ou koumsa, si zot viv dan mem lepok, kone se zalouzi ki pe fer li koz lot la la. Se pou sa, ser frer, ser, parmi bann sazes ki enn dimoun, se ki li pa tro frekant bann dimoun ki fer mem travay ki li. Mo pa tro frekant bann dimoun ki fer mem travay. Pa dir pa frekant ditou la. Non, salam aleykoum, aleykoum salam, me selman ou dire kotwaye depi gramatin ziska tanto enn sel. Non, shaytan rant ladan lerla. Parski nou fer mem travay. Letan ou imazinn ou, mwa osi mo vann latwal, li osi vann latwal. Letan pou mwa dernie, pou rantre pou Eid la, pou li pa'nn resi rant atan. Ki ou dir? Insan sa. Insan la. Ki ou dir, mashallah, mo avoy kliyan kot twa, hein? Li touse, li pa touse. Dan ninport ki travay, dan ninport ki metie ki ou ete, ki profesion ou ete. Demin ou enn kontab, ou gagn enn soz avek gouvernman, ou kamarad kontab vinn ansam ar ou, zot sieze dan tou Kontab Limited, sipa kwa. Li pa'nn gagn sa, li. Ki ou dir, mashallah? Insan, ser frer. Donk, se sa ki vinn parmi fitna la, se kwa? Se trwaziem ki Allah subhanahu wa ta'ala mansione, se lakonesans. E katriem, se fitna, tes di pouvwar. Kan sa finn vinn dan lame Dhil Qarnayn, eski li servi sa pouvwar la, sa lotorite la pou dominn lezot, kiksoz ki li, li pa'nn fer? Donk, kan nou get sa kat kiksoz la, ser frer, ser, li vinn koumadir dan sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li donn nou sa kat kiksoz la, toutswit dan mem soura 18, li donn nou solision la. Toutswit li donn nou solision la. Li absoliman koumadir, demin si arive to pe teste ladan, to lakav pou to kasiet twa kote, dan sa soura la ena solision. Sinkiem kiksoz ki vini avek soura la, sinkiem, sinkiem. Me selman li pa trouv dan soura la. Touzour, me lor mem signifikasion de li protez enn, selwi ki ena iman, se laproteksion kont Dajjal. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, enn personn ki memoriz 10 premie aya dan soura Kahf, Allah subhanahu wa ta'ala protez li kont fitna Dajjal. Kone kan pe dir nou fitna Dajjal, vedir tes ki Dajjal amene, imazinn ou li vinn devan ou, kot li pase koumsa la, li fer vinn ver. Lakoz sa apel li Al-Masih. Masa, nou pa dir nou fer masa latet. Masa latet, kouma nou fer? Nou dispas lame. Li isi, li nek pas zis so lame. koumsa la, ou trouv partou vinn ver, devan ou. E nou dir bien so lame, parski Dajjal se enn dimoun sa, Dajjal se enn dimoun. Dajjal se pa internet, se pa televizion, se pa portab. Enn tan ou tann enn portab, ena enn kamera la, gete Dajjal. Sa portab sa bay. Ki'nn ariv ou? Dajjal se pa enn sistem sa. Ayo enn sistem Dajjal sa. Dajjal se enn dimoun, enn dimoun, enn Zwif sa. Li ena de lizie kouma nou. Ladan enn labonn. La la nou pe koze, li deza lor sirfas later la. Li deza lor sirfas later, li ansene. Ena sahaba inn zwenn li tou. Donk, kan nou pe dir proteksion kont Dajjal, se kan li vinn devan sa dimoun la, li dir li, "To mama inn mor?" "Wi, inn gagn 40 an." "To papa?" Inn fer de dimoun paret divan li, "Ala to mama, ala to papa la." Ou zis bouze sa ler la. Me selman pou enn selwi ki ena iman, li pou trouve ki lor fron Dajjal inn ekrir kafara. Me la ou dir mwa kouma, comment se fait-il inn ekrir sa ki personn pa trouve? Ser frer, ser, pena enn kiksoz ki pase dan din oubien dan axirat, exsepte ki Allah inn fini donn nou lexanp la lor dunia. Pa bliye sa. Lexanp la, Allah inn donn nou dan dunia. Ou le lexanp la, pran enn bwat sigaret, met devan ou. Ki'nn ekrir lor la? Ki foto ki ena lor la? Bay la aste, wi, non? Vedir ena dimoun, so pasion kouver so lizie, fer li pa trouve, wi, non? Be aster kan inn ekrir kafara, tro sinp pou li pa trouv sa, wi, non? Lor bwat la, inn ekrir, inn met foto tou. Malgre sa, li aste selman. Koumadir li pa'nn trouv? Li pa'nn trouv nanye. Be demin kan Dajjal vinn devan li, ou kan li pou trouv inn ekrir, ha? Kan li trouv so mama, papa devan li, li pa pou resanti nanye. Li pa pou resanti nanye. Letan nou vinn ar sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan lamaz Fajar, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب." E donn zot lexanp, o Muhammad. "واضرب لهم." Amenn zot sa lexanp pou zot reflesi la. Reflesi lor kwa, o Allah? Sa de dimoun la. Sa de dimoun la, sete kisannla? Sete de kamarad. "جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب." Allah subhanahu wa ta'ala fer enn la gagn de janna, vedir de zardin, de verze. Enn la, enn la. Tou sa ki ou panse par lord Allah, li pou plante, pran depi so rezin, tou pouse. Li koumans gagn kas, wi, non? Koumans gagn kas. Parski sa lepok la, se laplantasion ki pe domine. Enn lepok kot komers pe donn bal, tou sa ki mo amene depi Lasinn vande. Ziska ariv sa moman kot mo al panse, mwa ki pe fer mwa gagn kas. E kas li kouma? E kas li kouma? Li kouma kwa? Kas li, kan enn dimoun gagn li, gagn li, gagn li, gagn li, ariv enn moman li santi li intousab. Lermem ki Allah tous li selman. Ou kone, kouma ou tap ar mwa laksidan la, mo pe, ale, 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 pa pou al fer alamiab non, li pran kas ale. Letan ou al lapolis, mo telefonn, ou pe kone mwa kisannla la? Mwa mem ti sponsor so kouma la. Wi, mwa mem ki linn tape la. Kes ferme. Letan mo gagn tel lot problem, so kouma, mo ena problem, parski fer, mo dimoun ki ena kas. Ki ou kapav fer mwa? Ki ou kapav fer mwa, mo ena kas. Li devlop sa kalite la dan dimoun. Letan ariv lor sa nivo la, ki li pe panse limem ki finn gagn tousala. Pourtan so kamarad dir li, "ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله." Si selman kan to rant dan to plas, dan to zardin, to dir, "Get sa ki Allah oule, get azordi ki mo ena." Kifer to pa relie li ar sa ki Allah inn oule? To relie li avek to kouraz, to lafors, to lintelizans. Ser frer, ser, tou sa ki nou posede azordi, se pa par nou lafors, se pa par nou lintelizans, se pa par mo kouraz, se par ki ete? Par le vouloir d'Allah. Enn pwin, se tou. Sa bizin ankre dan mwa. San Allah, mo pa kapav fer nanye, mwa. Apartir de la vinn, wi, inn ariv sa, inn ariv sa, se sa, sa se bann bahana. Me fodre Allah, fodre Allah oule. Donk, li'nn gagn kas, li pa'nn gagn kas, li dir li, be tousala pena valer sa. Kifer? Parski imam inn aret zis avan enn aya ki Allah subhanahu wa ta'ala relie li avek sa evennman la, kan li dir, "واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح." Allah subhanahu wa ta'ala, alafin, kan li fini rakont sa de kamarad la zot etap, kone ki Allah dir? E donn zot lexanp sa lavi lor dunya la. كماء أنزلناه من السماء. Li koumadir enn delo ki desann depi lor lesiel, li tom lor enn fey. Fey la gagn soley. Ou kone enn fey tank li normal, li oke. Me kan li gagn delo, apre li gagn soley, li vinn ver e li sek. Li sek. Ou le li sek vit, mouy li avan. Allah subhanahu wa ta'ala finn explik nou. Azordi, kan bann la koumans explik ou kifer, ou kone, letan so bann klorofil gagn bate, letan so, li pou explik sa la, ou al pran nou letan. Letan fey la sek, Allah subhanahu wa ta'ala dir li kase. Kone kan fey sek, li pa pou tini sa. Li kase, li tom anba. Samem ki kan nou trap fey sek, nou kraze, nou fer vinn lapousier la la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, kouma li'nn kase la la, تذروه الرياح, enn divan vini net pran li ale. Dir samem lavi lor dunya la sa. Nou pe gete la, nou pe koze la, komie nou'nn arive la? Nou'nn ariv 14em Ramadan. Ou rapel nou ti pe fek pe dir kan pou koumanse lindi oubien mardi? Nou tou inn pas 14 la la, me kisannla inn resanti inn pas 14 zour? Inn pase, nou'nn pase la, hein? Non, inn resanti. Mo kapav dir ou, pran depi premie zour, deziem zour, ki bann kiksoz inn mark mwa, ou a dire inn tous mwa, mo kapav rakont ou enn par enn. Non, ser frer. Li'nn vinn zis bann souvenir, bann memorizasion, ti ena 14 zour dan Ramzan. Inn fini. تذروه الرياح, divan inn pran, inn ale aster. Gete twa ki aksion to'nn met dan sa 14 zour la. Si mo ankor pe krwar dunya la, mo bizin gagn ankor kas par ninport ki mwayin, mo bizin bat sa overtime la apre Ramzan, mem mo rat namaz, mo'nn perdi partou, ser frer. Mo'nn perdi partou. Mem ki traka ou ena zordi, ki problem ki ou ena, kantite det ou panse ou ena, kantite fraka dan fami ou fer, problem dunya sa, hein? Donk problem dunya ki ete? Li pou ale, hein? Se enn kestion de tan. Donn letan letan. Pena enn dimoun ki Allah fer li pas dan difikilte, ki li rapel limem problem dunya sa, wi non? Si li problem dunya ki bizin arive, li bizin ale. Li bizin ale. Donk, kouma nou finn dir, ser frer, ser, sa se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala permet nou pou tande dan namaz Fajar. Li vinn dan soura 18, apartir aya 32, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn fitna kas, pou ki enn krwayan li pa tom dan sa piez la, o detriman de lobeisans Allah. La dernie fwa, le dernie parti ki nou ti arete, se kan dimoun la dir, "وقنا عذاب النار." Ofet, nou get li. "وقنا عذاب النار", alhamdulillah, nou konn li. E protez nou kont pinision lanfer. Letan nou gete, "وفي الآخرة حسنة". E dan axirat, tou sa ki ena de bon. Lanfer form parti ladan, wi, non, dan axirat. Lanfer form parti ladan. Parski si Allah protez mwa kont bann ki pa bon, li donn mwa zis sa ki bon. Donk, parey, be kifer resit li alor? Lefe ki proteksion kont dife lanfer, li deza form parti dan "وفي الآخرة حسنة". Kifer resit li? Dan gramer arab nou aprann, dan kote usul nou aprann ki التخصيص بعد العام تفيد الحصر. At-takhsis vedir spesifikasion. Apre enn kiksoz ki finn zeneral, li montre linportans sa kiksoz la. Kan nou dir personn pa sorti, zot tou ladan, wi non? Answit, mo dir li, sirtou ou, misie Barouti. Apre, kan mo dir personn pa sorti la, li deza ladan, wi non? Kan mo dir li, e sirtou ou, donk mo spesifie limem la, wi non? Sa kan nou met linportans enn kiksoz dan langaz arab. Nou sirtou an zeneral, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan bann ze di azar, divin, et cetera, dan soura 5, soura Al-Maida, li dir nou ki Shaitan oule elwagn nou, "يصدكم عن ذكر الله", elwagn zot avek lapanse d'Allah, answit ki li dir, "وعن الصلاة". Pourtan, namaz deza dan zikrullah, wi non? Kifer resit namaz? Parski premie kiksoz ki atake avek enn dimoun pou fer li sot dan lobeisans Allah, se so namaz. Se so namaz. Kouma ou trouv ou koumans rat premie namaz apre Ramzan, pa bizin blam personn, koumans blam oumem alor. Kouma ou koumans rat premie Fajar, pa al perdi letan, ah, Ramzan mo ti res itikaf, to pe koumans glise la twa. Pa bizin personn pou ziz twa la, pa bizin personn pou rapel twa. To gagn li atraver to sink namaz sa. Donk, al gete kouma to pou retrakte aster. Kan enn kiksoz vinn spesifik apre zeneral, donk pe presize. Kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala ansegn nou pou dir, "Wa qina azaban nar", e protez nou kont pinision lanfer, e pourtan, "Wa fil akhirati hasana", e bann bon ki ena dan axirat, li deza ladan. Me inn amenn li, ser frer ser, enn, mem ki li form parti dan axirat kom spesifikasion, me deziem pli inportan, li anglob sa de ki avan li la. Kouma? Pou enn dimoun gagn lanfer, li bizin inn fer move zaksion lor dounia. Get kalite lanfaz inn mete lor la. Enn dimoun pa kapav gagn lanfer ki lor dounia li fer zis sa ki bon. Donk, to pe met plis lanfaz kan to pe dir, "O Allah, donn mwa dan dounia, fi dounia hasana." Vedir dan mo hasana, protez mwa kont bann move zaksion. "Wa fil akhirati hasana." Dan axirat, donn mwa bann bon kiksoz. Dan dounia, donn mwa bann bon kiksoz, dan axirat, donn mwa bann bon kiksoz, e protez mwa kont dife lanfer, parski dife lanfer atas ar toulede. Si lor dounia mo'nn al fer bann move zaksion, o Allah, be mo pou al dan lanfer. Si dan axirat, to pa donn mwa bann ki bon, be bann ki move, se mo al dan lanfer. Kan nou get sa dua la, ser frer ser, Ibn Abbas radiallahu anhu dir nou dan hadith ki trouv dan Sahih Bukhari. Pran li bien, se dua ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer pli boukou dan so lavi. Dua ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer pli boukou dan so lavi. Ser frer ser, li devan nou. Imazinn nou aster, mwa mo vinn avek ou, mo dir koumsa, ekrir enn dua pou mwa, mo dan difikilte la. Ki dua kapav ramas tousala la? E dan Fathul Bari, Ibn Abbas radiallahu anhu dir, e kan mo'nn kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer sa dua la pli boukou, mo finn fer tou bann sahaba kone afin ki zot tou fer sa dua la pli boukou. Vedir pran depi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ek so bann konpagnon, ki dua zot fer pli boukou, ser frer ser? "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar." Ki pli gran dua ki sa alor? Si bann ki meyer ki nou inn kontant zot avek sa dua la, azordi ki dua ou pe rod invante ou? Ou kone ki drol, kan ou trouv gagn enn liv, dir ou koumsa, apre tel namaz, apre premie tawaf, lor Safa, apre tel soz, ou lir sa dua la, letan ou get dua la, ou pa trouv okenn referans ladan. Vedir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam zame lir sa. Parol la kapav bon, hein? Ou kone ki drol, letan ou gagn reminder taler lor ou mail, swadizan, reminder Ramadan 14, letan ou get sa dua la, kan Muhammad inn lir sa? Zame Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn lir sa. Li ki tou sa dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou la, li al invant dua. Parol la bon li, hein? Letan ou get so konteni, li bon. Me selman ki ti pli benefis pou enn krwayan, kom rapel lor bann invokasion, eksepte selwi ki vini pou ansegn nou nou din, bann parol ki li finn ansegn nou. E an dernie, ser frer ser, se pou sa ki sa dua la, li vinn enn de bann rapel kan enn dimoun pe fer tawaf. Enn dimoun koumans tawaf depi Hajar Aswad. Li ale, li pas ar deziem kwin, li pas ar trwaziem kwin, li vinn ar katriem kwin, se sa ki nou apel Ruk Yamani. Ruk Yamani, se sa kwin ki trouv zis avan Hajar Aswad. Kifer apel li Ruk Yamani? Parski kan ou pran sa kwin la, ou al direksion Yemen. Lakoz sa apel li Ruk Yamani, refer lor Yemen. Ant Ruk Yamani ziska Hajar Aswad, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou demann sa. Pourtan, dan tawaf, permet ou demann ninport ki dua, an kreol, pa bizin kikenn vinn anbet ou, le premie tawaf, ou get enn paz dua, li donn ou sa. Kifer ou bizin ralanti ou pa? Tansion premie tawaf fini, mo pankor fini lir lalis dua la. Li nie, li pa'nn konpran li, hein. Kouma to kapav fer bann dua koumsa? Allah subhanahu wa ta'ala konpran kreol, wi, non? Pa dir sa dua. Me ki mo dir ou? Tou sa dua ki ou'nn fer la, kisannla ki'nn reponn sa? Ala bizin Google pou translate. Ala konpran kreol, wi, non. Me si ou demann li an kreol, dan ou langaz kreol la, la, kreol la, la, alor li grosie. Li pa grosie, langaz la mem koumsa. Donk, kan ou demann li an kreol, ou kapav pli fer leker la vinn vivan, wi, non? Ki ou demann li an arab, mo pa'nn konpran ki mo'nn dir. Mo'nn trouv li koumans par Allahumma, mo'nn trouv Rabbi, mo'nn trouv Muhammad, samem tou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, malgre ki nou'nn fer tou sa dua la, ou va dir kouma nou dir, li terminn li par kwa, sa tawaf la, par sa dua la. Vedir, atansion kan to'nn fer dua tomem twa, to'nn rat kiksoz dan demande twa. Be demann Allah sa la isi alor. Parski dan to pe krwar to'nn demann tou la, atansion to'nn bliye kiksoz. To ne parski tawaf, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou lor so bann benefis, se li kouma dir enn swalat, exsepte ki'nn permet pou koze ladan. E swalat, se kwa? Swalat derive di mo sila, ki vedir relasion, vedir se enn konversasion ant mwa ek Allah sa. Atansion, to pe koz avek Allah, to'nn al bliye kiksoz. Be terminn li par sa, koumsa inn anglob tou alor. Par sa nou terminn nou tawaf. Dua ki avek nou pou azordi, ser frer, ser, se parmi bann dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amene, anglob letou. Touzour nou pran so bann premie parti pou nou termine. Se dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e isi li o singilie, nou dir bien, isi li o singilie, vedir si enn frer, enn ser aprann li pou li fer o pliriel, li nek tir tou bann ni ki ena, li fer li vinn na. Tou bann ni ki ena, li met na. Ni vedir pou mwa, na vedir pou nou. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou demann Allah subhanahu wa ta'ala al-islah. Islah ki vedir? Sulh. Nou pa'nn tann Sulh Hudaybiyah? Sulh se kwa? Se, on va dire, enn konpromi. Nou asize, nou koze, nou fini sa enn fwa. Nou fer zis sa ki bon. To'nn kontan, mwa osi mo'nn kontan. To'nn kontan, mwa osi mo'nn kontan. Get ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam servi kom mo. Atansion ki to krwar, kan to pou demann Allah, zis sa ki Allah oule, li pou inpoz lor twa. Non. Li pou fer li enn fason ki to'nn res dan lobeisans, to'nn satisfe avek sa. To zis to pou ena to satisfaksion ladan. Li pa fer li vinn zis one way traffic, kot mo'nn inpoz lor twa fer sa, to bizin fer sa, to bizin fer sa. Non, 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 non. Dan lemo sulh, li vedir, to osi to pou kontan kan to'nn fer sa, wi, non. To osi to pou kontan. Kouma nou dir, ser frer, ser, mazinn sa ki nou dir Sulh Hudaybiyah, trete Hudaybiyah. Nou'nn tradir li par trete. Me selman lemo se sulh ki fer, parski kan Quraysh inn ale, inn satisfe, wi, non? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek bann konpagnon finn ale, zot inn satisfe, wi, non? Sa se enn sulh. Enn sulh se kwa? Ena kiksoz mo aksepte fer konpromi, me alafin nou tou inn satisfe. اللهم أصلح لي ديني. O Allah, aslih, amelior, fer li vinn bon, sulh. Fer li vinn bon pou mwa, mo reste satisfe avek li. Dini, mo din, mo din. الذي هو عصمة أمري. Dan ki ena isma. Isma ki vedir? Rasama. Ladan mem nou gagn lemo masoum. Ki vedir rasama? Proteksion, proteze. Nou pa dir enn zanfan li masoum. Ki vedir masoum? Enn zanfan li masoum vedir li et proteze pou pa fer pese. Kan nou pe dir enn zanfan li masoum, vedir enn zanfan, ser frer, ser, dan din li kom swi. Sa sahabiya la vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li lev so zanfan. Li dir, "Ya Rasoulallah, أعليه حج؟" Ena hajj lor sa zanfan la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "نعم، وعليك أجر." Wi, ena hajj lor li, e to osi to gagn rekonpans. Me selman sa mem zanfan, enn, kan li vinn gran, hajj revinn obligatwar lor li. Me selman lor so kont, inn ekrir ki li'nn fer hajj dan tipti, wi, non? Inn ekrir. Sa roza ki mo tipti pe garde la, la, li ena 5 an, 7 an, 8 an, kan ariv 3 er, pe bizin koumans anbet li la, la, lekol, li pe tro fin la, la. Ki devan la, li pa gagn sa? Li gagne, ser frer. Li gagne sa, lakoz sa dir nou antrenn li. Me sa mem zanfan, si li kase, li pa gagn pese la selman. Parski li, li masoum, li et proteze. Letan li fer bon, Allah rekonpans li. Me letan li fer erer, Sa Allah pa ekrir. Parski li, lakoz sa nou dir li masoum, parski li et proteze, li pa fer lemal, li pa pou konte pou li sa. Donk, rasama vedir enn kiksoz de proteksion. Ismati amri, amri vedir tou mo kiksoz. Al-amr vedir kiksoz. Pa'nn definir ki kiksoz. Li kapav mo kiksoz dunya, axirat. Li kapav enn kiksoz pou mwa, dan mo fami, dan mo travay, dan ninport kwa. Kit li koumsa mem. Pa site ki ete. Ki kiksoz ki protez tou sa ki nou posede? Ser frer, ser, se zis nou din. Din, se lobzektif ki fer nou vinn lor later. Premie, pou tou bann lalwa ki ena dan ayat Koran, dan bann ahadith, tou vini pou protez sink kiksoz. Premie kiksoz ki li proteze, se kwa? Se protez nou din. Kifer dir nou fer sink fwa namaz? Pou protez sa din la. Pa proteze, ou dir, res to pa proteze din la, ale, non. Pou protez to din, twa lindividi. To anvi montre to enn mizilman, se pa par ekrir Muhammad lor to ledo. To anvi montre to enn mizilman, se pa kan ekrir Bismillah lor to lakaz. To anvi montre to enn mizilman, se pa par met enn lasenn inn ekrir Allah lor la. Sa pa li sa. To anvi montre to enn mizilman, se par fer sink namaz par zour. Enn pwin, se tou. Fodre sa non-mizilman la kone, twa, lor to sink namaz pa kapav badine. Sa enn dimoun ki vini pou protez so din. Pa'nn vinn protez so din, namaz li pa fer, kouma bann la dir pa pou donn azan laba, pa tous nou azan, nou desann. Kot to pou desann, malin? Desann lor lili vinn fajar. Kot to pou desann? Namaz to pa fer, ki to pou proteze? Sa din la inn koumans dan enn lakav lor enn montagn. Azordi linn fane antie lemond. Allah sifi pou protez so din, wi, non? Allah sifi pou protez so din. Me pou twa, pou twa lindividi, to tousel twa, ki proteksion to ena konsernan to din? Namaz to pa fer. Donk, par sa, premie obzektif ki vini dan lalwa din, ser frer, ser, se protez nou din. Donk, se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumans par sa din la mem avan, li dir, "O Allah, aslih li dini." O Allah, amelior pou mwa mo din. Vedir, fer mwa vinn sa dimoun ki mo kapav ador twa, mo kapav res dan to lobeisans, mo pa santi mwa ena presion lor mwa. Parey kouma la mo pe leve avan fajar pou seri, fer mwa kontign leve pou fajar. Fer sa vinn dan mwa, aslih li, fer sa vinn normal dan mwa. Parski pena personn parmi nou, ser frer, ser, ki ador Allah par li, li ena anvi azordi. Fodre Allah oule sa. Lakoz sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou dir apre sak namaz, "Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik." O Allah, mo pe demann twa pou ed mwa. Ed mwa, ed mwa. Ed twa kwa, pou travay? Ala dhikrika, pou mo mazinn twa. Wa shukrika, pou mo remersie twa. Wa husni ibadatik, pou mo amelior to ibadat. E get kouma li vini. Donk, si mo dir amelior to ibadat, vedir mo bizin pe fer? Vedir mo fini demann Allah pou fer mwa fer ibadat la, wi, non? Mo pa demann li ibadat la, mwa ki mo demann li? Ou dir, kan mo la avek enn dimoun, mo dir li koumsa, "E get sa, mo bizin ti kas, prete mwa." Selman to pa donn mwa li an biye 1000, an biye 500. Mo fini dezarm li, wi, non? Parski mo fini fer li kone to bizin donn mwa. Mo fini dir li, "To pa donn mwa, to donn mwa biye 200, hein? Korek, taler asar mo zwenn twa." Me mo pankor dir twa mo pou donn twa. Non, lefet ki mo fini dir twa, mo fini konpran to pou bizin done aster. Sa ki nou dir Allah, "O Allah, ed mwa pou amelior mo ibadat." Li sou-antandi to bizin ed mwa pou fer mo to ibadat, wi, non? Dan enn sel parol fini gagn tou. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou, ser frer, ser, se kwa? Se premie kiksoz ki nou bizin proteze, ki nou bizin demann Allah, malgre ki mwa insan, taler kan mo pou lev lame pou fer dua ler iftar, "O Allah, pardon, o Allah, travay tourne kote la. O Allah, to kone travay kote la." Sirtou Eid pe, insan sa. Insan sa. Tansion pe krwar zis ou ki fer dua la, la. Mo si parey la. Parski la, Ramzan, boukou dimoun pa pe manz dipin. Non, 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 fer zot regagn fin zis dipin. Parski mo bizin travay. Sa insan sa. Me selman lot kote laba, pa bliye demann axirat la osi, demann to din osi. Demann Allah pou fer twa kapav kontign ador li. Lezour ki Allah tir sa dan nou, ser frer, personn pa pou kapav remet sa. Demann Allah subhanahu wa ta'ala boukou proteksion avek sa. Se kwa? Se ki li pa fer nou vinn sa dimoun ki kapav kontign ador li la. E inshallah, demin nou kontign le deziem parti, ser frer, ser. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.